Хәлыбзиақәа, ҳаҭыр зқәу ателехәаԥшцәа, Аԥсуа телехәаԥшра аефир аҿы иҟоуп аинформациатә дырраҭара «Амшеикәшара». Уахатәи ҳҭыжьымҭаҿ. Сынтәа аҳҭнықалақь 14-тәи, 13-тәи абжьаратә школқәа рҿы аԥсуа секторқәа аартӡамызт. Ҭагалан хыԥхьаӡара рацәала аԥсшьаҩцәа ҳтәыла иадзыԥхьало иазкуп ҳкорреспондентцәа ранҵамҭа. Еиуеиԥшым ахырхарҭақәа рыла аус еицзу разҵаарақәа рылацәажәараз Калуга иаҭааит Аԥсны аминистррақәеи аусбарҭақәеи араионқәа рнапхгарақәа рхаҭарнакцәа. Иҳаҩсыз амзазы ареспублика иаланагалеит 450 миллион мааҭ инарыцны ашәахтәқәа ирҭныҵыз аԥара. Аминистрра апресс-маҵзура изланацҳауала, адҵа нагӡан 113% рыла. Амз рыҩныҵҟа Аԥсны абиуџьет иаланагалеит 2 миллиардки 202 миллион мааҭ, адҵа нагӡан 124% рыла. Аҟәа ақалақь аҿы иаԥсыуам абжьаратә школқәа рҟны иҵарны иқәгылеит аԥсуа секторқәа аҵаҩцәа рыла рхарҭәаара азҵаара. Убас сынтәа 14-тәи, 13-тәи абжьаратә школқәа рҿы аԥсуа секторқәа аартӡамызт. Ҳкорреспондентцәа рҽазыршәеит иҟоу апроблема аҭҵаара. Чехов ихьӡ зху 14-тәи абжьаратә школ аҿы аҵара арҵоит 400-ҩык инареиҳаны аҵаҩцәа. Сынтәа ҩышықәсоуп ари ашкол аҿы аԥсуа сектор ыҟамижьҭеи. Ашкол анапхгара ражәақәа рыла, сынтәа акыр рҽазыршәеит аԥсуа сектор аартра, аха илыҵшәадахеит. Аҭаацәа рхәыҷқәа абызшәа рыздырӡом ҳәа мзызс иҟаҵаны, аурыс сектор ахь инарго иалагеит. Актәи аклассқәа ҳрыҩнысны ахәыҷқәа ҳрацәажәеит, аха зхатәы бызшәа заҳауаз уи изҳәоз шамахамзар иҳақәымшәаӡеит. Актәи акласс ахь инеиз ахәыҷқәа рацәаҩуп, ҳәарада, аха 13-тәи, 14-тәи ашкол аҿы зынӡагьы имааӡеит актәи акласс. Сызлацәажәо уажәы аԥсуа сектор ауп. Мзызс иамоу даараӡа аилкаара уадаҩуп, избан акәзар, даараӡа ишьахәу арҵаҩцәа ыҟоуп урҭ ашколқәа рҿы, алагарҭатә классқәа рҿы. Абарҭ арҵаҩцәа, иҽеим арҵаҩы дыргәамԥхеит азыҳәан имнеиӡеит ҳәа узҳәаӡом. Избан акәзар, даараӡа аԥышәара змоу арҵаҩцәа бзиақәа ыҟоуп арҭ ашколқәа рҿы. Иаҳҳәаргьы, иаҳӡаргьы, зегь раԥхьа иргылоуп ахәыҷқәа аԥсуа школқәа рахь иааиқәогьы абызшәа рзымдырӡакәан иаауеит. Ҵыԥх ишыҟаз ала, ашкол ахь иааиуа ахәыҷқәа, аԥсуа сектор ахь иааиуа ахәыҷқәа, нас, 70% инеиҳаны рхатәы бызшәа ԥсыҽны ирдыруеит. Аха зегь акоуп иаарго? Ааи, уи гәырӷьароуп, ганкахьала, уеизгьы-уеизгьы иҟарҵалакгьы аԥсуа сектор ахь аԥсуа классқәа рҿы инаганы еиладыртәоит. Аԥсуа бызшәа арҵаҩцәа ҳаидгылоит, иара актәи акласс зго арҵаҩцәа роума, абас ҳаимадоуп, аха араҟа проблемас иҟалаз аҭаацәа роуп. Абыржә сынтәа маи азыҳәан ҳаиҳабгьы иҳалҳәеит абраҟа аҳарзаҳалқәа анаарго, лҳәеит, аҭаацәа, убраҟа шәтәаны, аҭаацәа ихьашәырԥша, шәрацәажәа, абри аԥсуа бызшәа асектор ахь ииасыртә ахәыҷқәа ҳәа. Ҳаргьы убыс егьыҟаҳҵеит, убраҟа ҳаидтәалан, аҭаацәа аӡәык-ҩыџьак ҳрацәажәеит. Аха убри убыс аҭак ҟарҵеит, убыс рҳәеит, угьы унархьуеит, сара, лҳәеит, аԥсуа бызшәа сҭахызҭгьы, лҳәеит, схәыҷы аԥсуа школ дасҭон, лҳәеит, сара исҭаху аурыс школ ауп, лҳәеит, аурыс школ ахь дсышьҭоит, лҳәеит. Аурыс класс аҿы дынҳартәалак, уаагьы аԥсуа бызшәа имҵои, рҳәеит, убри иара изхоит, рҳәеит. Сынтәа даараӡа сгәы цеит абарҭ аҭаацәа, сынтәадагьы ус сымтәаӡацызт. Вот аҭаацәеи сареи убыс ихааны, убыс рхаҿы иҭагаланы, ани, ԥҳәыск сан бахьынӡасылабжьоз ҳлахәы аамҵакакеит лҳәан еиԥш, сара сахьынӡарылабжьоз, урыс бызшәала, уигьы аурыс бызшәагьы рызҳәондаз, иҳабаргызеи зегьы, ҳара ҳбызшәоуп ихадоу, аԥхьа ухатәы бызшәоуп ихаданы ибзианы иуҵаша, нас егьырҭ абызшәақәа шаҟа уҭаху. Ишәҳәо башоуп, рҳәеит, ҳара иаҳҭахӡам, убыс иқәдыргылеит, акәаԥ идыргылт, уаҳа акагьы. Иахьазы аҳҭнықалақь аҿы аурыс школқәа 10 ыҟоуп, урҭ рахьтә хәба рҿы акәын аԥсуа секторқәа аартны иахьыҟаз. Сынтәа 14-тәи, 13-тәи рышколқәа рҿы аԥсуа секторқәа рзаамыртӡеит, ахәыҷқәа ахьнарымгаз иахырҟьаны. 13-тәи ашкол аҿы аԥсуа сектор класск ауп иҟоу. Уажәы ишыҟоу еиԥш аҭагылазаашьа аныҟала, урҭ ашколқәа рҿгьы аԥсышәала еицәажәо ахәыҷқәа ҟалаӡом. Ҩыџьаҟагьы еидаҳкылт ахәыҷқәа, ҩыџьа-хҩык, аха нас аҭаацәа ари классума рҳәеит, ҩыџьа-хҩык ари ахәыҷқәа. ахәыҷқәа ргәы ҿыӷьуеит, еиҿаԥшуеит анырҳәан, убарҭ ахәыҷқәагьы иҭганы иргеит. Ҩыџьа-хҩык рыла асектор аартра алыршахозма? Иалыршахон, хымԥада иҳамоуп ҳара. Ҩыџьа-хҩык иахьҳамазгьы ыҟан, ҩыџьа ыҟазаргьы иааҳартуан, хҩык ыҟазаргьы иааҳартуан, уи еснагьгьы иара аҵара усбарҭагьы ҳадгылоит, уи азыҳәан иааҳартуеит, аха ирҭахӡам. Иҟоу аҭагылазаашьа алҵразы арҵаҩцәа ирбо мҩак ауп ахәыҷы ашәҟәы дахьҭагало ираион аҿы ашкол иҭаҵара. Школқәак рҿы ахәыҷқәа рхыԥхьаӡара убас ирацәоуп, ҩ-сменак ҟарымҵар акәымкәа ԥсыхәа рмоуа. Аҩбатәи асмена аҭаацәа рыбжеиҳараҩык ишырзыманшәалам еилкаау усуп. Убри раионла дара ахәыҷы аҭаацәа иахьҭаҩу убрахь инагазар, убри иаҳа еиӷьхазар ҟалап. Аха уажәы ишыҟоу, ауаҩы доусы иара иахьиҭаху ихәыҷы днаиԥхьоит, уигьы нас ара иҟашәымҵан ҳҳәар, ахәыҷы дааганы дшәыртәа ҳҳәар, нас дара ишиашоу иаҳа иахьеиҳау аҭыԥаҿ ицоит, иаҳа иахьеиҳау аҭыԥаҿ иашоит. Убригьы апроблемақәагьы убыс иҟақәазгьы ҳазцәырҵхьан. Ари даараӡа ҳалахь еиқәнаҵоит, сара схаҭалагьы, сара сколлегацәагьы абри апроблема ӷәӷәаны иҳамоуп. Доусы иара ихы дазхәыцроуп, џьара ихы авба иҭароуп, еснагь изхароу ҳәа дмыԥшӡакәан. Абри ҳара иаҳхароугьы акы ыҟоума ҳәа убыс ҳанхәыцуа ыҟоуп. Абри аҭагылазаашьа маҷӡак иҳаркәадарц азыҳәан, ҳәарада, аҭаацәа зегьы ахдырра роуны, досу рааигәа-сигәа иҟоу ашколқәа рахь инеир, ҳәарада, иаҳа еиӷьхон аҭагылазаашьа. Аха, ишыжәдыруа еиԥш, аҭаацәа дара иахьырҭаху, дара иахьырзыманшәало, дара иаҳа еиӷьуп ҳәа иахьырыԥхьаӡо, убрахь инарышьҭуеит. Амала, аиаша шәасҳәап, исзеилкаауам сара абри аҭагылазаашьа, избан школк иаҳа иалкааны изрымоу аҭаацәа. Избан акәзар, ҵыԥх ҳара иҳаман алагарҭатә классқәа зегьы-зегьы рҿы акомплекс гәаҭара захьӡу. Уи иаанагоит арҵаҩцәа, алагарҭатә классқәа рҿы арҵаҩцәа зегьы, аурокқәа рҿы инеиуа арҵаҩы, ахәыҷқәа рҿы иҟоу арҵаҩцәа зегьы гәаҳҭон, рдырра ахьынӡаҳараку, рпрофессионализм ҳәа. Ҳара далҳамкааӡеит рҵаҩык зусура ԥсыҽны издыруа, мамзаргьы иацәаашьо. 14-тәи ашкол аҭаацәа ҳзмырцәажәеит, аха дара рҟынтә иҳаҳаз ҳархәыцит, иагьџьаҳшьеит. Аб атәым милаҭ деиуаны ан даԥсыуазар, ахәыҷқәа аурыс сектор иарҭоит. Иаԥсацәаны, ахәыҷы абызшәа изымдыруазар, усҟангьы аурыс сектор ахь диаргоит. Аурыс школқәа рҿы аҵара зҵо ахәыҷқәа аԥсуа бызшәа дырҵаразы ирымаз асааҭқәа сынтәа иацҵоуп. Арҵаҩцәа ирҳәоит абызшәа зҵарц зҭаху ишиҵоу. Ахәыҷқәа зегьы абаҩхатәра рылоуп, рҳәоит арҵаҩцәа. Абасала, ҳахдырра ҳамԥсахыр, аҭаацәа ишаҳзыманшәалоу акәымкәа, ҳахшара рхатәы бызшәала ихәыцуа, рыгәҭыхақәа рҳәо иҟаҳамҵар, ҳнапала рыԥсҭазаара ҳҿаҟәоит. Фатима Гергиаԥҳа, Алықьса Гәыхаа, Аԥсуа телехәаԥшра. Аԥсны аԥыза-министр Александр Анқәаб аурыс политик ду, СНГ атәылақәа ринститут адиректор Константин Затулин 65 шықәса ихыҵра идиныҳәалеит. Изеиӷьеишьеит агәабзиара, иара убасгьы ақәҿиарақәа иполитикатә усура аҟны. Константин Затулин ииубилеи идиныҳәалеит Аԥсны Жәлар Реизара аиҳабы Лаша Ашәба. Иара иазгәеиҭеит Константин Фиодор-иԥа Аԥсны жәлар рзинқәа рыхьчараҿы иџьабаа ареспублика аҿы ахә ҳаракны ишыршьо. Изеиӷьеишьеит агәабзиареи агәамчи. 83 шықәса ихыҵит Аԥснытәи аҳәынҭқарратә университет аректор, апрофессор, афизика-математикатә ҭҵаарадыррақәа рдоктор, Аԥсни Адыгатәи жәларбжьаратәи академиақәа ракадемик Алеко Гәарамиа. Ари арыцхә инамадан Ломоносов ихьыӡ зху Москватәи аҳәынҭқарратә университет аректор, Евразиатәи ауниверситетқәа рассоциациа ахада Виктор Садовничии Алеко Алықьса-иԥа имшира идиныҳәалеит. Иазгәеиҭеит Москватәи аҳәынҭқарратә университет ҳаҭыр зқәу апрофессор Алеко Гәарамиа аҵарадырра ҵаула шимоу, дшеиҿкааҩ дуу, иҵаҩцәа еицырдыруа ҵарауааны ишыҟоу. Иџьабаа акыр ишырацәоу Аԥснытәи аҳәынҭқарратә университет аҿиареи Аԥсны аҵарадырра ашьҭыхреи рус аҟны. Аԥхын ацамҭаз амра хаахоит. Ҭагалантәи аԥшӡареи аԥсшьареи алызхуа атуристцәа маҷҩым. Ҳреспубликаҿы акурорттә сезон шымҩаԥысуа, уажәааны аԥсшьаҩцәа ҳтәыла иадзыԥхьало еилыркаауан ҳкорреспондентцәа. Аԥсабара ҷыдала ианыԥшӡо, аҳауа аныҟәымшәышәу, аҟәарақәа мыцхәы ианҭәым, абри аҩыза аԥсшьара алызхуа маҷҩым. Адунеи аццакра иацәхьаҵны дара ныҭгыла-ааҭгыло, ҭынч, гьамала аамҭа рхы ргоит. Море очень тёплое, замечательное. Дельфинов наблюдали, чего только не увидели. Ну и, скажем, экзотика. Это то, чего у нас нет. У нас промышленный город. Мы родились и выросли в промышленной зоне, скажем. Вот, Донбасс. Почему сейчас в сентябре не очень жарко? Хорошее море, тёплое, чистое. Как говорят, Абхазия — страна души. Очень нравится у вас. Мы будем стараться к вам приезжать всегда. Ҭагалантәи амзақәа рзы Аԥсны зыԥсшьара мшқәа зхызгарц иаауа рхыԥхьаӡара рҿы иҟоуп уи традициак иззаҩызоу, ргәы ԥнамҵәакәа есҭагалан ҳреспублика иаҭаауеит. Я приехала из Минска. В Абхазии я уже шестой год. Приезжаю регулярно, но в сентябрь, получается, мы с подругой приезжаем именно в сентябрь. Почему? Потому что она берёт в сентябре отпуск. Я не работаю. Я приехала из Казани, из Татарстана. Вот, с подругой мы дружим уже, вон сегодня подсчитали, 47 лет. Но я здесь, в Абхазии, третий год. Почему в сентябре? Потому что как бы у меня в сентябре день рождения. 19 сентября, и я вроде как всегда делаю себе подарок. Очень гостеприимные люди. Погода великолепная, море чудесное. Аԥсны атуризм аминистрра арбагақәа рыла цәыббрамзазы ҳреспубликаҿы зыԥсы зшьарц зҭаху рхыԥхьаӡара ҵыԥх аасҭа 20% рыла еиҳауп. Дара бжьаратәла мчыбжьык, ҩымчыбжь Аԥсны иҟазаауеит. Как вам погода, как вам море? Море отличное. Море супер. Погода. Первый день дождь был, а теперь отлично всё. По каким местам ходите, что посещаете? Ну, в Афоне остановились. Пещера, монастырь Новоафонский. На Рицу ещё В Пицунду съездили на морскую прогулку. Пицунду всем рекомендую, очень хорошее место для отдыха. И пляж замечательный. Вы надолго к нам приехали? Ну, 8 дней. На 8 дней, в воскресенье уже с этой прекрасной страны души уезжаем. Аԥсшьаҩцәа аӡәырҩы заа аԥсшьарҭа уадақәа ааныркылоит аҳҭнықалақь асасааирҭақәа рҿы. Асасааирҭа Леон аҟны ҭагалантәи амзақәа рзы акыр азҿлымҳа раҭан аҭыԥқәа ааныркылоит. Асасааирҭа Гарудаҿы цәыббреи жьҭаара алагамҭеи рзы заа ауадақәа аҿарҵахьеит. Амшын аԥшаҳәа иазааигәоу асасааирҭатә комплекс Интер Сухум аҟны 168 номер ыҟоуп, араҟагьы зыԥсы зшьарц зҭаху маҷҩым. Сентиабр азы иаауа хар рымаӡам. Хәыҷык, ҵыԥх аасҭа иаҳа хәыҷык еиҳаны иаауеит. Иаауа нас хәыҷык зықәрахь инеихьоу, иашьцылахьоу, убарҭ роуп иаауа еиҳарак. Ирдыруеит ара ишыбзиоу ари аамҭа, сентиабр аамҭа. Ашәыр ҳара иаҳтәуп, афатә, ажә, зехьынџьара екскурсиа ицоит. Ҭыԥаҿ итәаӡам. Ашьыжь уааиргьы акыр рфеит, и всё, нас уаханӡа аӡәгьы дубаӡом. Зегьы аныҟәара ицоит, рыԥсы ршьоит. Аҭыԥантәи ауааԥсыра зышьцылахьоу, атуристцәа Аԥсны иадзыԥхьало аԥхарра, цәыббрамзазы ишыҟац иаанхоу амшқәа рҽырыԥсахуоу акыр ихадоуп аԥсшьаразы. Цәыббрамза, ҳәара аҭахума, аԥхарра шаҵоу инхоит, аҩбатәи азбжа ҳанҭалалак маҷк 1-2 градус аҟынӡа илаҟәуеит аҳауа ԥхарра. Аӡы аԥхарра шаҵоу инхоит азы, инеишьҭагыланы, иаҳҳәап, ахьшәашәара аҵаны амшқәа ҳазыԥшӡам. Мышкы-ҩымш абри 27, 28 рыцхәла иаҳҳәозар, убысҟан иаҳзаауеит ихьшәашәо аҳауа, аха ҩымш рыла амш еилгоит, ақәагьы ҳазыԥшуп. Рыбжьара, ҳәара аҭахума, амшқәа бзиахоит, зыԥсы зшьо, мамзаргьы аҭыԥантәи ауааԥсыра рзыҳәан, амшын иҭало рзы даара аҳауа шьақәгылоит. Амш бзиа агәалаҟазаара бзиа ацуп, мыцхәы иаӷьым амра шәахәақәа аԥсшьаразы алшара ҷыдақәа аԥнаҵоит. Амра Зарандиаԥҳа, Михаил Братухин, Аԥсуа телехәаԥшра. Еиуеиԥшым ахырхарҭақәа рыла аусеицура азҵаарақәа рылацәажәаразы Калуга иаҭааит Аԥсны атуризм аминистр Ҭемураз Хышбеи аспорти аҿари русқәа рзы аҳәынҭқарратә еилакы ахантәаҩы Ҭарашь Ҳагбеи, Очамчыра араион ахада Беслан Бигәааи, Гагра араион ахада ихаҭыԥуаҩ Адамыр Ҵышәбеи. Ақалақь администрациа анапхгареи дареи реиԥылараҟны ирылацәажәеит аекономикеи атуризми аҵарадырреи аспорти аҿар рполитикеи русхкқәа рҿы аимадара арӷәӷәара. Иара убасгьы ишьҭыхын Донбасстәи аибашьра иалахәу ареабилитациа рзура азҵаара. Голландиа инхоз ҳџьынџьуаа Саади Қәаӡба иԥсҭазаара далҵит. Иара иԥсадгьыл Аԥсны уамашәа бзиа ибон. Аибашьра анцоз Ешыра ахысрақәа анмаҷха аҽны диит иԥҳа. Иара Лиза Ешыра лыхьӡиҵеит. Саади Қәаӡба Аԥсныҟа изныкымкәа даахьан, аԥсуа диаспора аусура далахәын. Егьырҭ ажәабжьқәа. Гагра араион аҿы аҭыԥ змаз аӷьычра иалахәыз рыԥшаара шымҩаԥысуаз иазкуп аҩныҵҟатәи аусқәа рминистрра апресс-маҵзура иазнархиаз анҵамҭа. Цандрыԥшь аҳаблаҟны инхо Шахмлаџьан Аик Андроник-иԥа иганахьала Гагра араион аҩныҵҟатәи аусқәа русбарҭа аусҭҵаара аҟәша еидҵошьа усқәа рҳәаақәа ирҭагӡаны аусеилыргара мҩаԥнагоит. Зыӡбахә ҳәоу атәылауаҩ атәым мазара аӡара, насгьы Гагра ақалақь аҟны инхо арзаҳал алазҵаз лырҳәра идрыԥхьаӡалоит. Гагра араион аҩныҵҟатәи аусқәа русбарҭа ашьаусԥшаара аҟәша аусзуҩцәа имҩаԥыргаз аоператив-ԥшааратә усмҩаԥгатәқәа ирылҵшәаны, ихаҭара шьақәыргыланы даангылан, ацәгьоура ҟазҵаз иеиџьыз ателефон дыргьежьит. Иаанкылаз иганахьала изыцҵаз аусҭҵаара оперативтә усмҩаԥгатәқәа раан ишьақәыргылан, ацәгьаҩы Гагра ақалақь аҵакыраҟны иҟоу адәқьан ашә ԥҽны дыҩналан, аԥарақәеи арыжәтә џьбареи аҭаҭын аалыҵқәеи шиӷьычыз. Аусеилыргара иацҵоуп, атәылауаҩ Шахмлаџьан дырбаандаҩуп. Аԥсны Аџьынџьтәылатә еибашьраан Аиааира 30 шықәса ахыҵра аҳаҭыр азы Аԥсны ашәҟәыҩҩцәа реидгыла имҩаԥнагоит апоезиа ахәылԥаз. Абрыскьыл иоуп рашьла инеиуа. Апоезиа ахәылԥаз мҩаԥысуеит ахәаша цәыббрамза 8 рзы Владислав Арӡынба ихьӡ зху аибашьратә фырхаҵара амузеи аҟны. Иалагоит 14 сааҭ рзы. Аибашьра иазку рхатә жәеинраалақәеи аԥсуа классикцәа ражәеинраалақәеи ирыԥхьоит апоетцәа еиуеиԥшым рабиԥарақәа аҿар. Ҳҭыжьымҭа ахыркәшамҭаз шәазыӡырҩ амш зеиԥшрахо. Аҳауагәаҭаҩцәа излаарыцҳауала, цәыббрамза 8 рзы Аԥсны иахьаҵанакуа амш бзиоуп, уахынла ақәа леир алшоит. Уахынла 17-22, ҽынла 22-27 градус иԥхаррахоит, амшын аӡы аҟәандара 27 градус ыҟоуп. Абри ала аинформациатә дырраҭара «Амшеикәшара» аԥсуа ҭыжьымҭа хыркәшоуп. Иаарласны аефир аҿ ҳаиқәшәоит аурыс ҭыжьымҭаҿ.